Abale ndamvani nkhani yachisoni yomwe imachitika m'boma lija la Blantyre. Okay, ndizakuti zibambo wina mwenye wina anaphedwa, mwenyeyo dzina lake ndi Asif Khan, ndipo iye analizika ku Pakistan. Chimene chinapangitsa kuti aphedwe, komanso kuphedwa kwake kunali kuphedwa momvetsa chisoni komanso mwachipongwe kwambiri, chifukwa chakuti anazunzidwa ndi amwenye anzake. Asif Khan analizika ku Pakistan koma anamagwira ntchito kuno ku Malawi kuno ku Limpi. Wakhala ku Malawi kuno kwa nthawi yayitali namagwira ntchito ku shop ina yake ya za electronics. Iyeyu angakhala kumudi nde zikuonetsa kuti iye tsiku limene akuti anzake anamunamizira kuti waba golide 5 kg. Sizotsimikizika anzakewo anaba 5 kg ya golide, ndataba 5 kg ya golide zinapezeka kuti iwo anzake ndikumutenga ndikumusunga like kuti kumsunga against his will, like kuti mnoke samafuna koma ndikumugwira. Amagwira njija anayamba nokumuzunza ndi kumuzunza kuti awezi zoti mwina kumocha ndi zitsulo chani kuti awulule kumenya. Anamuzunza ndithu kwa nthawi itali choka tsiku limene anamugwiralo kuti awulule koma iye samawulula. Akhala kumpanga zeze kwa masiku basi kufika anamugwira mu June kufika pa 6 July pamene yana ndi mwelejo njija anapezeka no thupi lake nangopezeka atafe. Ndi anthu anatenga anakayika maliro ake, anayikidwa of course anayikidwa kumalawi konkuno ndi awalisa atafufuza nkhani ija anapeza kuti anagwira amwenye amene anapanga zimenezo. Moti amwenyewa akuyembekezeka kuti akayankhe milandu yakupha chifukwa zimene anapangazo sizoyenera. Inde munthuyu akuti anaba golide 5 kg koma analibe ufulu kuti achotse moyo wa ndani Asif Khan. Ndimene nkhani yonse inakhalira tingoti mzimu wa Asif Khan uzipitiriza kumtendera. Pamene pandema pamene pa nkhani yathuyi osewala panga subscribe kuti nkhani ngati zizikupeza kufika nthawi imene ndikubweza nkhani ina mwakumanosi.